Yeah, I just wanna go reach the peak, so I've been really well focused on success. Hey, yo, will see, yeah, you'll see that I will get it, cause I'm really focused, man, I make it with the rap and I just follow my path, I just follow my passion. To me, this is what's precious, yeah, in my soul, man, I can feel it, so every single verse, man, I just gotta go and kill it, man, I gotta be the kid, I could be the guy taking you wild, I could be the villain, but that is okay. Lately, I'm painting my path on my way, yeah, I got no time that I can waste, so I've been sitting in the space, yeah, making rest every day, man, you know that I go insane. Yeah, I hit you with a bullet to the brain. Let us stop first cause we going insane. Herkese selamlar. Bu seferki videomuzda Game Power Katana klavye incelemesi yapacağız. Şimdi kutuda fazla gösterecek bir şey yok. Kutuyu bir geçelim. Direkt ürünümüzün kendisini açalım. Şöyle. Şimdi kablodan başlayayım ben önce. Kablomuz 1.8 metrelik örgü kablo. Burası altın uçlu. Yani örgü kablo olması gerekiyor zaten. Biliyorsunuz artık yani bir önceki hatta Rush Mouse incelemesinden söylemiştim. Yani plastik kablodan artık tabii de çıkması lazım. Bu Katana yeni üretilen bir klavye değil. Ama benim yenileme geçti. Ben de dedim videosunu yapayım. Bizim kanalımızda da videosu olsun istedik. Yani maksat kanalımızda hem içeriğimiz olsun hem de biz de bir kendimizi yorumlayalım. Kendimizi ürünü gösterelim. O amaçla videoyu çekiyoruz. Şimdi klavyeye bağlamadan önce dış görünüş olarak şöyle söylemem gereken şeyler var. Onları söyleyeyim. Dış görünüş olarak tamamen güzel. Kasası tamamen metal yapıda. Yani plastik değil. Burada bilek desteğimiz de var. Bunun olması da gayet güzel. Biraz daha uzun yapılabilir miydi? Yani tartışılır. Yani bilek desteği herkes beğenmiyor. İsteyen şu alt kısımdan şuradan vidaları var. Şurada 2, 4, 6 tane vidayla sabitlenmiş. İsteyen bunu çıkartabilir. Altta yine kaydırmazlarımız var. Şuradaki şu kırmızı renk ayrıntıyı sevdim. Yani yandan bakıldığı zaman güzel duruyor. Ve kutusunda belirtilmemiş ama şurada bakın zaten işareti de var. Şöyle. Evet. Damlacık işareti var. Görebildiniz mi? Bakın oradan hani buradan işte atıyorum su içerken suyu döktün. Buraya su geldi. Mesela atıyorum kahve içiyorsun. O anda veya LoL'desindir maçta. Sinirlendi ulan diyordun falan. Tam masada çay vardı. Buraya geldi. Masaya vurdum. Buraya döküldü. Ne oldu? İçine çay döküldü. İşte o buradan böyle sallaya sallaya falan. Ters yapıyor böyle düzlemizde suyu veya çayı oradan çıkartırsın. Tabii siz yine dökmeyin de ne olur ne olmaz. Beğenmediğim tek bir şey var. Onu söyleyeyim. Şu an Game Power yeni modellerinde bunları düzelttim bilmiyorum ama zannetmiyorum. Şimdi Türkçe karakterler var. Gördünüz mü mesela? Şurada bir yumuşak G, Ü, Ş, işte İ var, Ö var, Ç, noktalama işareti vesaire. Bunlar ve şuradaki multimedya sembolleri sonradan baskı yapılmış. Beyaz baskı yapılmış. İleride bundan soyulur mu bilmem. Yani soyulmaz gibi duruyor baktığım zaman ama şimdi RGB ışık vurduğu zaman buradan mesela ışık gelirken bu taraftan yani Ö kısmından gelmeyecek. Yani Ö kısmı aydınlanmamış olacak. Yani o şu an mesela klavyenin fiyatı 420 lira civarında. 420-450 lira civarlarında. Geçen seneki fiyatına inanın bilmiyorum. Geçen sene meşhur olmuştu bu klavye. Ama şöyle söyleyeyim yani onların da keşke yapmışken tam yapılması gerekiyordu bence. Bir o var. Onun dışında bir şey yok. Klavyemizin USB'sini bağladık. Şöyle benzer modlarını göstereyim. Şu an gördüğünüz şekilde bu gündüz ışığında. Yani şu an bir hafiften böyle güneş tam var demesek de yani birazcık vuruyor böyle. Aydınlık bir havadayız. LED'leri gayet yeterli. Yani kamerada ne kadar şu an belli olur onu bilmiyorum. Gündüz LED'i gayet yeterli. Gece LED'i de gayet yeterli zaten. Şimdi şöyle şuradan modlarını değiştirebiliyorsunuz bakın. Mesela şu an bastığım harf gördüğünüz gibi oynanıyor. Şuradan şöyle şu moda geçelim. Böyle modlarımız var. Bu çok göz yoruyor ama çok güzel gözüküyor. Ciddiyim, çok güzel gözüküyor. Şöyle bak. Diğer moda geçelim. Bu da güzel. Ya bunlar aslında bildiğimiz klavye modları zaten ama güzel olmuş yani. Hani renkleri güzel en azından, onu söyleyeyim. Kaliteli duruyor.
Diğer moda geçelim. Şöyle random atıyor. En güzeli bu ya. Ya böyle en stabili, böyle en güzeli, böyle nasıl diyeyim, stabil değil de hani mesela en göze hoş gelen bence bu ya. Ben genelde bunu seviyorum. Şimdi switch'e gelelim. Switch'imiz otomatik switch, red switch'imiz var. Bunun mavi switch'li versiyonu da var. Kırmızı switch pek yok ya bu adam akıllı. Yani genelde mavi switch'in ilanları var, satışları var. Şimdi bu switch'ler Çin'in en kaliteli switch'lerinden. Yani bunu bilenler zaten biliyor. Siz biliyorsunuzdur bunları. Bilmeyenler için tekrar söylüyorum. Bu otomatik switch'ler Çin'in en kaliteli switch'lerinden biri. Şimdi burada red switch kullanılmış. Red switch'te bakın oradan ses anlaşılıyor bilmiyorum. Anlaşılıyor bilmiyorum. Şunu ben şuradan tekrardan takayım. Şöyle bir yanaştırayım. Yani ses ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama Blue Switch'te ses daha çok gelir, klik sesi. Böyle klik klik diye daha çok ses duyarsınız. Red Switch'te ses fazla gelmez. Yani ben hızlı oyunlarda Red Switch'i daha çok tercih ediyorum. Bu size kalmış bir şey. İsterseniz hani nasıl alacağınız zaman Red Switch mi, mavi Switch mi diye mesela videolar var mesela yapılmış. Hangisinin tamamen ne amaçlı olduğunu gösteren videolar da var. Onları izleyip bence klavyelerken o şekilde kendiniz alırsanız hem daha iyi olur yani. Referans olmuş olur çünkü. Ama ben Red Switch'i çok seviyorum. Blue Switch'i pek sevmiyorum cidden. Hani bir süre sonra hakikaten rahatsız edici şey yapıyor yani hani ses oluyor. Çok klik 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 sürekli hani etrafınızdakileri geçtim. Hadi tamam oyun oynuyorsunuz. Kendi odanız var ama yani kişiyle alakalı bir şey bu şimdi. Ben rahatsız oluyorum. Sesten rahatsız oluyorum. Klavyeyle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Şöyle söyleyeyim, klavye gayet güzel, gayet kaliteli duruyor. Hani verdiğiniz parayı hak eder gibi geliyor bana. Hak eder yani, öyle düşünüyorum. Alacak arkadaşlar varsa, hala almayı düşünen arkadaşlar varsa, gerçi şu an belki alan almıştır. Geçen sene daha çok molaydı bu klavye ama düşünen varsa bence alsın. Yani güzel klavye, işinizi görür. İsteyen mavi switch'lisini alır, isteyen kırmızı switch'lisini alır. Söyleyecek başka bir şeyim yok. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese keyifli oyunlar.